Kormoti biyang thangphela. Bwkhano kobor swnamla. Hello bayapsong, hinkhe bahai tongbai norok? Aw, ang kha khaio norok bo kahamno tongbaina. Happy New Year eba khe ba bisi kwtalni chibai yapharwi. Haino hai norok jotono no lamsogo Jora bai Kwrwngjak YouTube channel o. Hinkhe bayapsong, tini norokni bagwi video tubui phaikha. Norok naina tapokdi, tai video no paya sak nai tongdi. Tini ni o video hinkhe kaisa Kokborok music video release wngnani nai tongo. O video ni actor tai actress hinkhe norok jotono saimano. Kokborok short film khainai KSF team ni actor actress Bishal tei Hamari ni music video. O video release wngnai Hamsanai Studio YouTube channel o. Bayapsong, norok o video no nainani tapokdi. 10 January 2022 salmari o haino hai o channel ni mungno sao Hamsanai Studio YouTube channel. Norok tomungno o channel no subscribe khaijakya wngwi tongkhe ba, hinkhe description o link rijak tongo. Norok thangwi channel o thangwi subscribe khai tondi. Tai naisingwi tongdi 10 January 2022 ni salmari o. Hambai paithak jora nai tongmani bagwi. Bayapsong, norok video no chajakkhai tai Bishal tai Hamari ni fan wngwi tongkhai, tabukno video no like kaisa riwi kwlangdi tai channel no subscribe khaidi. Abo haino music video, film, trailer tai Kokborok motivation and love story rok o channel ni bisingtwi khwnai mannai. Hambai jotono no paithago Happy New Year.